الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. O maromu, ardu dambe marana fankan killun kamma. Ora xasu komanton kuni ke waxatiya. Kuruna trengana arkuno fayini o pajin kamma ke waxatiya. O ta kan bismillah. Nangomu lenki tinan kota ke, o sinan xasu 11ndi, lenki ni ke naxato ɲayi, wa xiliti naxan xaso. Farenga alayhi salatu wassalam, a baka Maka na Madina sino 1442. Alhamdulillah, ma giri o ga o torondon killun kamma Bamako ke waxatiya. Ko xamo gebe dangi ke bara killen kamma. Alla duyen kamma, oro xamo xa wara me kita sira sangu defe, aradu dambe marana fankan killun kamma, inshallah taala, oro xasu komanda a gunne do a kanu ci komando nga, ke fi trenkana nga. Do diga mulla tondi, o xamo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, Touré. Awa. Naam. Awa. Xamo bila garo masala nga noxondi, o hajunga yani kuninunga, ado Haruna ga kunu koy, inshallah. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه ومن والاه. O de Alla tigana salla nabi kamma sallallahu alayhi wa sallam. Xare me ɲani xa xarallen ma xa axi. O kuy mena radio dambe marena golɲangano ɲayi gelli France noxo, insha Allahu taala. Na Alla ɲaga maxa gemme haro daga kani. N toxonni Haruna Jagili Gaku. Aywa, n paba taxuntenge Faransiya, mani Aishatu Gaku. Aywa, aye Gakuray, mbakka Gakura Gajaga sarera ni no ɲayi. E lenki kota n taxuntenge Faransi ndin kore. Naam. Alhamdulillah. O xara moran kuyi moxo nan wari. Ke masalan kamma kundu. Lenki oro masalan kitu ga bo katanga oran ci komare ke ni yani me demande kafo noxondi. Naam. Me dema kafo noxondi, a ga batu benu toxo o danga. Aro me dema nan xate ni, o ko me dema xa ta tora be. Xo na jopati me dema nan folo. Bo o gana me dema nan ko. Fogo hakkan ta fo fambe ka ken na burenya. A xa na buren bane fe. Saranga xoto yogo na hakki, a xoto yogo noxondi. Na wara kile anda dema. Kudu menu, yala me demando taxu ku noxon xasatan o Soninkara, o masalanu kunya kamma ku gatnu. Me demande, ana mi bari toxo ko fo noxondi. Alhamdulillah, Alla ganne gollu ku sura gana. Inshallah, ya Rabbi. Annabi sallallahu alayhi wa sallam, Allahu taala nti da annabi xayi, a ti, "وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين." A ti annabi man xayi ti fofo su, ma ga nta ɲa hinneye, katti tege foni su danga. Ken ŋureni demande ɲa lini tey. Annabi sallallahu alayhi wa sallam, a do ɲonki ken gollen kamma. Hatta na li a ko nanti, "انصر أخاك ظالما أو مظلوما." A tanna axin dema. A ga na ɲi a ga soro ɲa torono, walma tora ŋa na ɲa kamma. Sahaba ni nti, "Ya Rasulallah," annabi alayhi salam, o na dema, a ga na ɲi tora ŋa kamma, o na dema o ga tora mbaka kamma moxo. Mais a ga na ɲi axi ke xa ga ni tora ndana ŋa xadi, o na ken dema na kamma moxo. Annabi alayhi salatu wasalam, a ti xa de dema xa na kitten bogu golli bure ke. Xa de dema xa na kitten bege, ken ni demanden po xore wa. An ga yogo walla ay la hala yogo, ken la hala ma ɲa ŋa te. Ante xeeri na, nter na falle. Naam. Demande nga kofo suwa. Hinne ɲane ken kofo. Demande ga na ri kofo suwa, a na xon na xun bakkanu ŋa. Demande ga nte kofo suwa, a na xon na xun ɲaritini. A ga na ɲi demande ga nte kofo suwa, toɲoŋunde ɲa lini. Demande ga nte kofo suwa, a lempana fana a ɲana hasidi ɲa. Hasida xu ɲa lini kofon noxon ŋa. Ken bire, ganni, Faransinka bane ga na ɲi deben noxo, ma kitana bane ga na ɲi no ŋa, a su tumante ɲani. Bay lommun tumana, kaw lommun tumana. An ga na giri ma noxu su, an ga na, parce que yetu nanta a ga na ra kitte ŋarante ɲani, a yi soronde mana. A su yan gilli من كل فج عميق, i su ga rini a gemmalle maxu, a o gida ɲugolli, o gida ɲaxaren nari, i na ɲa ɲaxaliye, i na kirame kamma. Sere be sengeni seliŋe ɲa, a de seliŋe nari. Sere be sellengeni tiga ɲa, a de tiga nari. Sere su duro xoni nterni a kota. A da nari a na kine. Kudo kofo o ga na, ken ga na ɲi deberini. Allahu taala ndo ɲamiri, "وتعاونوا على البر والتقوى." Me demanden ni, o na ke yimmoto, o tuyiti ke ɲa yi, o nan kotu me demana. Annabi de ke ɲa ko xadi, alayhi salatu wassalam, nanti, "المؤمن للمؤمن كالبنيان يشد بعضه بعضا." Tuwano nta ŋa na ɲa mullana, ke hadise famu, dagande musongen na masala. A ti tege tagante ɲani. Tagandana, an da na masala do ma e konganda. Ken gure ni kofo, a lante telle o geme me dema, yogoyinu ŋa a xara, a ni tuwaxu ɲa xaranŋe, a na i sigiran paga. Yogoyinu xalisi ɲane maxa, a na xalisi ndeberi. Yogoyinu ŋa a fankan ɲimme ɲane maxa, a ni fankan laga, a na utiliser. Yogoyinu nuxudun xullaxu wa ni, a gan katti nuxudun xullaxu ŋutu, a na deberi. Naam, wa hakeda, tangana musonŋen pa a ga na i tagandini, me demande ke nanti, a fitina nta ɲa bannani bane kamma. A hajun na suwa. Ken ɲa ni tagandana ŋa na i tagandini, ange walla, kompe su, a ga na ti na su taga ti tufa siren bana, kompe ke xenne. An ɲimme ya xeɲene tufa sire a ga karna na bugume. Wallahi, wallahi. An ɲimme ane walla, a ga ri ni tufa kana ke tuba kame. Kudo i katti me demana, yashuddu ba'duhu ba'dan. I katti me demana ken ɲa. Wala demande, annabi do ɲin ke ŋa siri, ay me do ko la sallallahu alayhi wa sallam, a tangana mu'minini misalun pay, a noxo fete ɲa. Fete ke so ane me demana. Ke kitte fay, watte ga na ɲi, ke kitte a na place ŋutu a ga yigene. A na yige tinno ge ŋa. Yogone kitti yimme nta tani kuye kitte ke place ŋutu a ga deberini. Wa hakeda, a ta noxo fete ganki fete bane yay, iza ishtaka minhu udwun, tada'a lahu sa'irul jasad bil humma wa sahar. Yimman kara ŋa na laga, fete ke suwan gilli da batte ŋa. A suwan sugulene da batte. Toxe ken taxa yimme ke, a ne fete, meselle, manne na ŋa, fete ke su fe. Ɲimme ɲani. Yaxe ga na ɲi, ma doromme. Wala wa hakeda, annabi ti silaminin kofon na ɲa ke ɲa. Me demande ŋa na ɲi kofo suwa, ay xonna xo mbakkano. Ken ɲa ni Allahu Taala nde me demande, a do ɲonki katte. A me xenpe ke ŋa, a illa wajibini bannanin kamma. Xa da jakkan bagani. Masha Allah. Kasu demande killen. Jakkan ni demande, an ga na ɲa ŋa jakkan bakkan na bure, miskina ke nan xanna ya. Parce que an gede sere su dema, an de kita, an de xobo. A na an xanna, an taxa fo bure ɲaana katan. Hatta annabi sallallahu alayhi wa sallam, kota be, i gede embargo li kamma. Sere me kita gi demana a kota, a xoto, Khadija fati, Abu Talibu fati, annabi gede ga Taifa, nanti milaye hinne na i ni dema, i ni gemmalle maxu, i de lomunu, a de waxanto ɲa bagandi, i gede gide lagana, gidi ŋarana gide, annabi a de Zeyda ɲi dome a kota, to puɲi dilin xisene bakka tanga, fere maxa. Annabi alayhi salam, naam. A fala annabi alayhi salam, a ga rini, a geri Makka, an da faren xa i kasuwa, parce que a yaqen pati déjà, Khadija, faba tugune be ga ɲa demana fati, yanqano xuy men taxa maxa. An da faren xa i kasu, xa i dungene xani bismillah, kante kitene Makka i ga yanqandini. Wa illa, foyeno i ga tini Mut'im ibn Adi. Mut'im ibn Adi yanti a na like, a yi ro ni garanti ŋa, ye korosini. A di le ɲugu ŋara, i nan setu sini ŋa na kafani ŋutu nan daga annabi wuti dalli, a nan solli, aywa, haramun noxo ŋa, sigi Safa de Marwa kam. Naam, annabi a me mungu de key. Annabi alayhi salatu wasalam, Fathu Makka, a ti Mut'im ibn Adi ga n birene, a ga nti na ku wara i walla. Walma Badri kota ke yimme, ta ga nti i na ku wara i ɲi walla, parce que a geri sigira be faga, a di dema. An ga na seren dema, an te mungunu. Wa hakeda, annabi alayhi salam, a di sahabani i bire ke ɲa yi, i ga me demana. Abdurrahman ibn Auf, a ga yanqa jatigi be Madina noxo, tellement demande annabi gidi xaranŋundi ga bira kamma, jatigi go kede xiri, almuhajiruna, i di na buru ɲa toxo, i di fofo, a de xiri. A ti li yere ŋa xiɲana ŋa silamaxu. Nke me xaw ŋa soyini, an ke ŋa sino. Nke no ɲexinte ɲana, an ŋi taxunu kun. Nke no foyi maxa, an ke ŋi hammini ordonnance jonkon tugadi. An ŋi hammini luwasen tugadi. A ti a na li katiya, ɲaxaru ku filla, na bane fay, kebe ga liŋanda. Na wara i dangana ɲi man na wutu. Nan dema an xana bo fillo ani ke maxa an ke na toxo bane. Ke dema nan campagne. A me xenpe ke ŋa di na buren surta, a ti n pa taxandini naxato, an na taxandi bane ŋutu, n xana bane ke wutu. A falla talla ganne bere ke rono an na buren da ɲaxe, saxan koyi ŋa. A me dangi koyu filli, ay mede na bure kiti duda, na ɲille yaxare yexini xadi. Wa hakeda, Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu wa arda, Umaru de kebe ga ɲi domey, Umar ibn al-Khattab, a de kebe ga ɲi domey, i ga gollini, a ga yanqa kebe a xaw, kenne zarde ngolle ɲa. Kudo silamaxun kutume demana be suna effort yogo deberi. I nda daga Umar, ken na daga kira zarde ŋa na golli, ken na daga hadisun terenka annabi maxa sallallahu alayhi wa sallam. Ken da hadisun terenka, wuro a ga na ra gede fo su terenka hadise, a ni ko Umaru danŋa. Umaru ni su terenka. Après, Umaru xa yillankara, Umaru xa na daga hadisun terenka, ke xa na daga golli. Wa hakeda, i ɲa ɲaana kundu ɲa, i ga ra ga ra. An ga na ɲi demande ndeberini, soron nan xanna ya. Soron sondoman ni kittati, aywa, hinneye ɲa yi. Irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. Allahu Taala ŋa ti banna ni na jakka be baga. A su yetu banna be ga na a ga jakkan bagandi. A ga hinnene miskina ni ŋa. Miskina ni kune xanna. Xara ŋa na ken banna sey ŋa ɲa wara, a ga na wara killen ŋa. Bedda ŋa, lemunu ŋa na i sangana te miskina ni kune xatana. Parce que a do ku dema hinnu. Xa banna be ga na haju ganta miskina maxa. A sey ŋa lemunu sangana te i ti na ke an sirite. I la fe ano ŋa la i ga rona kan noxo inte fokun. Wala i ti parce que demande ɲa no ga soro ku sondomon kitta. o gi xobono. Wa hakada annabi alayhi salam, a di soro ku kita. Ken ɲa ni xari sere be ga na ɲi, a ga a ro dimma silamaxu, al muallafat qulubuhum, a dogo dogo na jakkanin kini ya, kuru sondomun ŋo xanna. Amma ri ken bire Faransin ke ŋa na ra su ɲaxalini a na du. Pourquoi? Parce que a ga na ra kitte ŋarante ɲa ni. Sugandinden ti a ga yigande be ga na kan su a na i ga na do me. Deben su a xeerin kita. Ken bire ŋe foni walla kani ŋa demande ŋe, xa sasante kamma na wori. Ken ni manne, sere baane ga na 30 keri, xara ga na ɲa xotti baane baane, i ɲa rono lafanin kamma, i ga kinno kulomunu, o ga sollun bereti beretini naxa, nanti buɲa, xa daga ke kini, i na ri maxa fonje, xa daga ke kini. A su kontana, ken ŋa na ɲirini, a su kontana a riyen ŋa, parce que a ga na raga, a su an duwa ŋa, Alla ga na bere kirona. A ga na 30 baane keri, o tele buɲani, xa daga kine ku kadun ko, xa na ri xotti baane ya. Ala ɲa na ŋa tela kine kabe yimme, fo yi maxa nan xota ŋa. Mais ken pe na koy nanti silamaxun ni, me demande ɲa yi, o ga n xawa na hinne me. Mais ken ŋe konti kani ŋa, a ga ɲa o ga na ro vacances ni, an da n kore ke baane. Kake mu man pe de. An ga xillo mungono ti kumpere. An ga yanqa xabi, an da ɲaxe ke baane da lomu. Xa folla ke, xa fay sorone, joxe ke noxo ŋa xana sore. Ka ke ro muku su kuteŋe. Wallahi waga ina la ɲaga na ŋutinte ɲana li. Allahu akbar. Way, sono mu mono. Na su bonna. I ga na kotu poison lo nan noxo yorone. I nda kotu debere kittana turilla ŋa yorone. Yogo do ka ti ke ŋa xingana ri vacances ŋa. A di ro mun ni sogo ɲa bakiya. I yaqqe ŋunu a ta. Ma ga n daga dimma be, i sorone a seliŋende fe. Na i kunne fexen same ɲa i ga na kabane ke noxo ŋa. Ante hinnene ya. A ti de duwawu yogo a muru Alla maxa, a di toro. Gelli ke tora geni tengu ɲa, a gedi ɲa kundu. I de Alla ɲaga, a ga na i sagene tariye na li Faransiya. I na bagandi nanti turu ɲa na ga xaru xaru na waxanta man na li. Ken ŋe fe i da furun ke sinna mbogu. I de Alla ɲaga ke ya, amma xari toro. Ku fini fili Alla na bane ɲa. A ga wuri. A xi saxe fabe. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Wala, dina kebe geni, a de, parce que an ga mlana soron sondomun kita, i nan xanu, an gede ke hasida xu sora, a ga do kofo ŋa, o ge bila to bakka me demande ke ya. Parce que demande, a yogo, annabi alayhi salam a ti, man nafasa an mu'minin kurbatan. An nafasu rabin xanne, a juppe ɲen. I ti ni yonki ɲa da nafsu. Yonkin ni nafsu ɲa. Ha? Bane, fimpeye. Tanafus. Fanka fimpe. Wa subhi idha tanafas. A na xiri fanka fumpe. Koy an ga na ri a xi dema, a noxo likke ɲa ɲa kama an ga na, ken na gati man nafasa, a da xiri de ke digame. A noxo an ga na fanka fumpe deberi a xi danŋa. Wala ma sere tanpide me daxu ŋo yale semante. A ri Alla raga ande fanka be wala. Wala demande. An ga na demande nte xenpene, a yonkinte so an ga de dema. Sahaba nda annabi tirindi, ti annabi da alayhi salam. Ke ti xar 30 an ga na hinne, an ga barajen kita, ti yonkinte su. Allahu Taala yaxare. Jena na yaxare ɲani. Riwaya yugo ɲani. A de wulle ɲa minindi, a hinne ya ta wulle. A de jiɲa kine wulle. A gide wulle ke dema, ke ɲa sababu Allahu Taala nde lahara xotan boga kamma. Ta de yaxare kero arjanna. Baga ya jena na golle ni jeni. A sangana ya ga xarsin kitte. Wulle ke mininde. A gide dema na minindi. A bane ɲi gunne ŋa kota. Alla xa de lahara xoten boga kamma ta yampa ya. Xoto be ŋa kana lahara. A de boguno ŋa, parce que a de lenki xoten bogi wulle ke kamma. Wulle ɲana hadamaren me fe. Annabi de ko alayhi salam, fil hadisi sahih, a ti de yugo yogo wori yataqallabu fil jannati kayfa yasha. A yilman kuppen arjanna, ko an ga kan noxo ŋa moxo. Noxo suguna linga da arjanna na daga na. Haranka ke an jogondi mo. Mais xa sababun tu. La hawla wala quwwata illa billah. Ta sababun ni, a de sase ɲa bogu kille ŋa tammaxa sere toro, gunne. Sase. Annabi ti n gede Isra wal Mi'raj ndebere, Alla de ke yugo koyi ŋa, yataqallabu fil janna, aw yilman kuppen arjanna kayfa yasha, moxo su ga linga. Ta sababun gollu xoro fe quoi. La, na sase ke boguna de soronde ma, yogo ga na dangina maxa sufa. Ken bane, ti ke yugo Alla de arjanna ga yilman kuppen a noxo moxo be ga linga. Parce que a de soronde ma, a de lixiyen bogu soro yogoni kamma. Au contraire. Annabi de yaxare yogo xibaren ko ŋa annabi da alayhi salam. Yaxare ke a me musinen dema. O ler ke musulemme hirra. Dakhalat limra. A ro yimbe ɲa de musine. Musulemme ɲa ɲa maxa kake. A me ji kine musine. A me yigande kine. A yille musine kiranŋundini sitini. A yimme ga yigene a me yige. Ma musine ke ga jibene ti do a ge kara. Cheikh annabi ti ke yaxare de ke salle di fofo salla de ro yimbe ŋa. De ke musine haqqen batte a ge me hinne. Ama kuncigina da. Ama wara yimme gi haqqen murunu. A yille musine, parce que dema fini fillane. Nga lantan demana. Nema ɲana gimmaxa. Nga n kattan demana, alhamdulillah. Nga lantan demana. Nin tora ŋutu bakkan kamma. Ku filli. Ku filli bar. Xara Alla mbatten xadi ke bane. Allahu akbar. Alla gede nema suɲa ŋa nda saha ɲani ba, na bure ɲani. An ga nti rono Alla kille na Alla botute. Maxa Alla kutate. A utiliser mo, ma maxa ɲa Alla nkute kamma. An nte sumpu solini, an nte gere soxono, an nte miskina demana, an nte alatime demana, an nte hinnene sere. Xa duroxoto a raga maxa Alla kutate. Nema su ya ga maxa, wuro fo be ga maxa. Ta, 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 kenema. Ta. Wuro fo ya ga maxa, fo fo su ya ga maxa, an na kiɲandi, aywa, Allahu Taala n killenŋa, walakin an ga lante duraga. Ken xa na hadamaren maxa. N ke dan kenŋe dome. N ga lantan demana. Nama, a fake. Kile. N ga lantan demana. Nan maxa tora bane su kiɲandanŋa. Inshallah. Wala demande, a ri ni a ga sondomu ku haragana, a ga xa xanu yellono. Parce que yogo lanti yana a ga ɲaxali, a ga xeerinde nema, yogo do wuye ɲagano. Xarta go nde go masala nda ke wasiye noxo, yaqe mesella tampi. Ma yaqe ŋi soro soro sunte demana. Egra taxara la ganne halake njo fandi kuna bure ke. Parce que senti kenda, a noxo i ga soyine a ke ɲana ke maxa. Wala demande, annabi do ɲameri sallallahu alayhi wa sallam, o na hinne me. O ga na hinne me, irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. Alla be ga kamma hinnene. Ke be ga ni demande xadi, annabi yilla konŋo da alayhi salam. Ti ke ti arjoxo be ga xa maxa, yonkin saha be ga ŋa, arjoxe be ga maxa, nabure be ga ŋa. Alla me ku ɲaŋanda, de ɲaŋanda ŋa kudu an na hinne wotunto. Parce que an ke ŋe watte saha ŋa la sasa, an na hinne de wotunte. Mais o ku demande ne minne sasa. Nde conférence ɲa ke temu me ya kamma, Bakel ya ken kota. O ku Soninkara an ga mulla nan deme. O siyotu ke kagume fonta maxa. O ye taro mun pa sakka kori jarene. O ye ti kagume ke, wallahi, tenta maranga, maro nta mara, ane maro mise misen xobono. A tele ten xence a ga xobono, a ga rini. An ga na butiki gumen tirindi, a tambon pume, hammi ɲane, xar nan boga xote ɲana maxa. Wallahi, ya gumi. O siyotu. Mais ke kagume kuda nan dema, xaytu manne ga na ɲa ga deme. A ga na fati kota be. Inna lillahi wa inna. Wallahi, ay deme na kota. An da fati, o fay tele maro ke, mara ke, o fay commande ɲa wutu. Mbayire me a tuyina kota, kara kota ɲa. Mais a ga ɲi no ŋa a tuyin, a ɲi bayire me ani. Mais i ga ti xa da fure ndugana li. Mais a ga ɲi sakka, hari 20, i ga ti 20 euros an na xa ordonnance an ti xalisi ntina. Ne yogo wori saxa tugunne, i ta me selle, in xawa na jara. A ti ga moxo be xalisi nti maxa. Saxa tugunne li fati. Ha? A ti ni biye ɲa kuti garan, ro mun ta gana rine kerna. Inna lillahi. Talli ni soyo ma fure. O Soninkara, o ku demanden pagero, ma biranbe an ga na fati, mara ke fakka te ɲa yi, a fakka maro ɲa yi, an hajunga fofo suwa, a worini. Mais an birante, i me i ntan demana. Parce que ni mulla i na ŋori an ga tampina. Xarta yogo nde kagume yogo ga masala ŋa Faransiya. N ti papa, et puis n ke de fo yogo fay Soninkara, n ta faran préfet. N ti xaro debe o yetu. Kani yogo ni no, o su yetu miskina ni hel sentida. Maro sentida, tout ça. I gande be ga i ga nan ti di koren bakka. Mais o ne mannen, o ga na yiga, i gande kutte ŋa na toxi. O yimma fatini, xare ke i gande kutte to, xare ga kine kati fulane di kore. Xare ga kine kuya do ke, xare ga kine kuya do. N ti mais, même temps, o ya xala nanti, maro kutte ke ga na daga, i direne de ya, i di rommu. Na ɲo rommu ɲande i ga kutte ɲima, a ɲaxa sinte, o ni ɲaxami ɲaxami me na ro xolle. Soninkan debe suntono ke la hala o gante. O na wutu kutte ŋa na toxo na daga kine. N ti mais pourquoi? O gi la halantu, on ko si yo ken bagandi. Mais pourquoi o ga ti non daga kutte ke ya kiniya? Ide ken taxawa, nan to ide ken taxawa. Voilà. Mais o na yo ken bagandi, tangana ken debere murtina. A kama ni jaabi ken jaabi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tangana ken debere murtina. N ti d'accord, ou bien xana ko sa kiniya na fen. Mais o su yetu o fay birene ken bire moxo su ya xala. Walma an patte de serebe tunca, an me selle, he, alle me selle. An ŋutu, an xawana daga jara, me sentara. A fatina daga, daga xile muru, an na xatara, daga xamen kine. Mais na ɲa ken ɲimme remme, an te ken ɲimme feyindi. Ma yaxe ŋa ŋer nan kuɲi, xalisi ŋa maxa, an te kamana kini, n kere mem, alantan xanna. Day. Xadde gemme xa. Alantan xanna, xonna xun kiriyene ken noxu ay. Parce que alantan xanna, a yaxe ŋe, a na ri moxo su kanda, mange toxo taxuna jona xalisi nin konte. Mange toxo taxunu, sasa tiyen jon kon xote de. Darun kere wujunu kere garo tiye. Ma ken pay taxunu, ko yumane ma me tiyen kita. Ken ɲa ni jarebi yogo ye seren kita. A saket xere xeren taxu wattun kara. Wallahi, dogotoro lanti jarana. A ɲaxe nga serebe, an ga soyne de. An ne ken bane ya duwawu ne watte ke, ordonnance ne ken bane ya maxa. Subhanallah. Kam moxo? Ame do muɲana, torokoro bugu yere. Ke torokoro bugu bane kun. Nde nga yaxaru nga junu sefida. N ti n ke ga kebe mulla, an ga na sere su wori. To wano nti, idha urifa sababu, batala al ajabu. Digama de kenne. An ga na kawa fofo suwa, amma mana ɲatu. Xa an ga na mana ntuta kawa fi mboguno. Tenke. N ti xa duroxoto. Golɲaŋano sugo maxa kani ku, golɲa ɲaxaru ku. N ti n ke di masala ŋa ŋitu. Nde golɲaŋano ku, xari sasa ŋa na, xari ɲi soron ko pela ke sar xagar. Ndi an taxunu, i ga na ndi na masala. Voilà, parce que manne mana nan kenge bura madam paba, yogo ni diro mun dumbu ɲalli. An gere golli yere. Allahu akbar. Pourquoi an gere golli? An ke ɲaxari ma, pourquoi an gere golli? N ti xa duroxoto be su di golliɲaŋana be ga maxa kaŋa, daga taxu an da masala. Wallahi, moxo ko ŋa nda. Mama ke i do opéré trois fois, noxodun kutu yogo a kori sellene. Trois fois, wallahi. A ro munde den tini si deriti. Bire sa a tini soro nan do, noxodun kutu ke de tampindi. Ke su ma yaxe kite. Yaxe me kite. Allahu akbar. N ti an ŋa te, an ŋa tuba, n ti daga n golliɲaŋana ke, n te tu de, me daga tirinda n da masala. Yitte ne ke ɲa maxa. A ti kan moxo, n ti daga. A ti da ragi da masala. Nan yaxare ke, a ti de tu nan tane, a lenja xuɲa, a lenja ɲani. Ma di rambu cine kare fatana ɲa fete di mamme kiɲa de toxono. I ti manne ndali ti gakunti nan an tirindi. Manne bane nan ŋara golle ke. A ti n ji da me dalla, me ndi lemmen toxi ma maxa li golli. A ti n bane ani ma, mari n paba maxa yugo do yaxare. Allahu akbar. N paba xaso, a me selle, lenjuru nte ɲa, lante gilla finkinte. Ma yane charbon gagana. Watte ɲa fageri maraga. O korte la jara, dogotoro nta jarandi xalisi 2000. Allahu akbar. A me kite. Ndi lemmen toxi ma maxa, 2000. 15 000. Ndi lemmen toxi ma maxa li golli. Yaxaren tan ke li golli ke. Yaxaren de yilla na ti, ne ma ŋa di romu, i de tan naxate wujina kine. Nan tan daga, ani ma jara, an daga i remme ŋure. A gana ɲeme ani xiri. A ti ga saxa i de wori kuyinŋa watte ke ga segene tele kammu. Allahu akbar. Parce que sikka sunte, annabi de ko hadise, inna Allaha fi awni al-abdi, ma dama al-abdu fi awni akhihi. Allah wa an demana, ka condition ɲane de, an gana ɲanga axini demana. Allahu akbar. Wallahi, an gana ɲanga Allah ko demana. Allah wa an demana. Ara Tunisi. Na jamana ke de beri nan tampi. Ya xisuma kete. Fofo. 2000 problème wa hino. Ke ɲa fagera gere. Nte ko nti wattu yogo jongini. Allah diranga Qur'an na yogo a fa, parce que an gana dalla jaranda ga mesiro. Fo kan nan daga katti yogo yayi. Ille katti falle. Ken bani duwa ɲa, ken ge fetu sante jare. Maxa sikka nda kalla. Ah, Tunis ta, dana Tunis, subhanallah. Trois fois. Ame ɲa Égypte, o xara moxo go ɲa misalun ko. Problème cardiaque ɲane, kerin problème ɲane. Sondongate. Sondongate. I ta sondome ke min xawana opéré, mais ane risque ɲa. Des fois ana bege wala manta bege. I tana kayitin signé. A daga ma grand bertana Angleterre an xawana daga jare. Mais a to de kenga ɲana, i dugu ina li korenga ina seria. Khalifa ni yogoni maxa ini sagandi. Watenga kunduɲa. Sondome ke bono. Opération xa mana bege de manta bege. Mana bege manta bege aslan. Allahu akbar. Allahu akbar. Ari. I de riti ari. A giri Égypte ya. Ay mulini kore ke ini ɲagalindi. Mais ɲagali ye ke noxo. Ina profiter, ina kida ngam patele jareya. A de maneya, a daga boucherie ɲa ga tele tiyon ko. Boucherie, boucherie bange, boucherie, a daga Majizara, nan daga tiye tele tiyon ko. A de tiye, a ya xinga yaxarin xase go yile yile ne. Kenda me xottu me ɲeme a xarsa baga ko boucherie kala ti daga kat kana nari. A fala de sigindi, a daga masala de yaxarin xase katimen. A ta yi sino sikki mana xato bakka. I me tiyin kuntura kita, i gede kini ro, miro mu mese, i no xotu ko a kapame. A maxa fonji ke na buru le na iga. Ken timen quoi, xotu ko timina to. Ana toxo Gine ke, ken daga mebe gay. Allahu akbar. Ken ɲani soxuba sureni yilera. A tan kina xa tin kina fata da ko ala timen lo ma toximma. I go ke tana jaga taxande ɲa wutu. Cheikh ana kine. Ha? Ana jaga taxande. Kebe an xatara opérer. Voilà, kebe gan xawa telle do ke. Ani arga ko bi koro ana jaga taxande kine. Ay le xaso dépassé safana. Kota sana liti yella gadi romu. Après a daga, a de kiro munda, watte ke inga kundu. A fala di biyen kuta daga opération ke noxo. I gira radio passé, i ti sondon kurumba ɲane, wallah. Allahu akbar. Parce que yaxarin xase ke a ɲi wuna, si gellangere lixiya be nke ke ti xibare. Sondome ke tiye ɲana ga fete. Nde Allah ɲaga, Allah ga na me lixiye bakkan. A ga wunu, a ga laga. A xa lixiye be a yi go xasenga. Ken ni sonno lixe, sonno me ngati lixe. Sonno me ngati. Mana bege mante bege. Mana bege mante. Yaxaran xara ko nanti lixe bege, Allah gan lixe bege. Allah gan lixe bege. Wallahi gede ga titi sonno me ɲille, sonno me bege ti kempe. Tade mane a ti me fosi ɲa. I ti a ta, a ti wallahi. Inta to kono, in kona tirni. I de tirni. A falla na geri histoire. Ay, a diga muna. Amma ti ta ti fen ke me ke sun xaso garan. Sar sun xaso ke garan, nkaba ojo, nkaba fofo. Lante 2 minutes na sefene, ngiji me ke bloqué na. Allahu akbar. Wuro mpete ke santini yimbe ɲaninga. Nde bito manne me ɲa, xari ga fare alayhi salam, a desen xibare ke ga kongin France, a di ŋa saqa hôpital noxoni. I di ŋa ra hôpital ni koye ɲana, i di n kaba ji, i di n kaba yigande, i di n kaba fofo. Parce que nge kiɲe tappe yimme kono. I di n deni généraliste ni, a yi naxa tome baka, i di n deni spécialiste ni, i di n deni bang. Legeri nke meli seme. Ni hammini, Cheikh Simbara ko ita gana vidéo ke teren ka a yaxal. Nti Simbara hammi yogo ani ŋa sun xaso ke garan. Parce que lante tafsiru deberini, lante fofo su deberini, sunxason payirini. Cheikh, xoy sunxason toxo, xoy xumene fallani sunxaso. N daga xo be centre commercial yogo. France ya no. Ndi mobili ŋutu n daga, ndi lembutine Khadija yimme n daga. N ga tele kurusinin xobo. N da garini. N ga tele, ken ɲi n ke yimme, nde yaxare ke ɲi no kamme ŋura di romu. Siriye ni kuwani. Ti fofo sunti maxa ga wunu katinŋa. D'accord. Nti ollo manga sakke noxo. Nti Khadija da o maxa xo be fina. Nti yaxare ke ga fofo su mulla. Ani kitte ɲome ko. Ani kitte ɲome. A ga fo su. Masha Allah. A daga xobo nan daga legeri. Kadini filli yigolli ke fe i da sufa. Tiye ɲa, a da jaxamu ma ɲa wutu. A da sellin karto ŋutu. A da makur an ga fofo su toxo be fo. Allahu akbar. Après, ari, alhamdulillah, ndere. A tuge. Nda su tuga danga, Allah yin kala kota. Cheikh, turun ke, ɲime gere yo kube, nti ŋe xobono, i ti n kartin dépassé, lante fo xobono. Parce que yaxare. A fe, n kartin dépassé, goden timma. Après, nde yo kukusu saga, ndi lemme o duru ɲi lorika. Nti Allah gelinge de kenya, an ɲanin kala. Sunxason ŋa dépassé n toxo maxa. Amar sunxason ke ma ɲi n kan di n koro ɲi lo daga mada ya ɲaxe ma banga o yilleno. Xaso ke mo o yilleno ŋa, n kallu banga, ŋi tafsir de berono, ŋuyini no, ɲigene no fofo. Parce que o ku geni kebe ɲana économie. France andi ɲimme, ɲimme yaxe. O bogo kanga dubani. Parce que o gana toxino ŋa so o lebuno. Allahu akbar. Fo maxa kite ko. O daga yil. Mais Cheikh, kenya, sunxason garini, ɲi tafsir ni sikka de berono kota su. Malenki kota. Sinon sunxason ŋa yiri lante sefene. Masha Allah. Wala kenya ni bire su, an gana rwano xa ɲimme tunu kebe gay. Wala nan toxo an ga demandu ɲana. Annabi de ken, إن الله في عون العبد ما دام العبد في عون أخيه. Walma ما كان العبد في عون أخيه. Sharti ɲana, Allah wan demana. Wallahi, an gana ɲa Allah komo demana, Allah nan demana. Allah la wan jarebini, mante xotin. Wala ange kori watte su jarana, daga hinna Allah kome go. Kenya ni be genin xiri, lemme hammi ɲani ŋa. Nati daga la time lemme go, tanna ɲa da jikke. Wallahi, Allah wa lemme hammi baka. Allahu akbar. Hatta na o watu ku sufidi pharmacie ko. La, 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 la. Watu yogo pharmacie lante jarana. Billahi, wallahi, lante. Fini yogo fo, fini yogo to hanu nga kon. Watu yogo an ga me gede ɲa sogona kine soronga daku nga ante jarani. Allahu akbar. Allahu akbar. Watu yogo ni yono nga. An ga me, sake to hanu yogo ni, sake xurungu nga tu yogo ni. Watte fe su de ber, daga geden coxo, ay bakan. Yogo no sino ɲeri watte nga daga kat tuwana yogo. Ati daga geden soxana kine soronga. Wallahi, watten be ga sikki tanin pilli kamma. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. A ganga be saga xurungu nga ta fo gebe daga gedi soxo ende be ranna kina Allah kuma fi sabilillah. Mais Allah nti du kutana. Ayi. إن الله لا يخلف الميعاد. Allah nti laydu xanna, Allah nti soxo. Abadan, abadan, abadan. Allah nti soxo, subhana. Wala demande lini ka, mais demande mbela xumbana lini. Fese xiye ngarini. Korotende kede xaga kebe wala. O bila garo demande mbela xundi. Ku demande an ga ri ko kundu. Naam. Yala, soro ya no a xerende gi kamata, malma an xawa siran xabilan cuwai. Bo demande. Demande ko ta fonu maxa, Allah gara senya kuno danga. Wala ka demande xabila yogo no, kun bitigi na bure bane. Demande. Be, لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. Be sunu se ko ɲa de be. Voilà. E ket fel la ɲera, anne ke ɲa de be ni demande no. Annabi sallallahu alayhi wa sallam. A do mu gangollo nanti sorona demande nde beri sahabani. Yogoni yaxaru yogoni kanŋun bagandi. Yogoni senni. Kuɲa senni de yogoni xalisi xullu. Fonno xari yogonde temere funci baneri irere. Annabi ti xa maxa ni xey. Xara gana ɲa ولو بشق تمرة. Temere kette anna ketten toxon kande ketten nari. Ide de beri. Ummu Sulaim. Anasi mayan. Kembire Anasi bana ɲa maxa. A kina Malik a fati Sham. A me dunŋe yexini. Ke ɲa na farun deberini. Xa fo sunta ke maxa, a ga ngati demande deberini. A ken de gire me ɲa kina Nabi alayhi salam. Allahu akbar. Nanti ana sinne mulana ngolla maxa, n xa demande na ɲa ke. Funti maxa nga kinni. Are me kare kina Nabi a ga 10 ans ga golli na Nabi maxa. To ga di fede. Ko ngolla ke, ko ngolla ke. Ay me na occupé di do a keta. Parce que sentinda nga demandini. Nde leɲugu bane ga ni maxa. Ke ɲa ni n xa kanŋe ŋa. A ni n xa wurufa, a ni n xa fo valeur nte. A de wutu a de kini annabiya. Anas de 10 ans, sino tamma ga duwa ga golle. Kite, kite fo turo ga ɲa Anas ya. Anas bin Malik. Masha Allah. Annabi duwa Anas danga. Allahu akbar. A de duwa ŋu sikki a ɲa da. A ta Alla ga ne na bure no ndina da. Alla ga ne remme ngebe no ndina da. Alla ga ne arjanna lo ndina da. O xara moxo ge ɲa o xara ŋundini Anas xibare ŋa suda. A ti Anas annabi ge duwa da Basra, sere dingallu filla ɲa maxa. Kine ŋa ke romunu, xaxo ŋa ke romunu. Subhanallah. Remme ŋa xebe ge ɲa Anas maxa, ay me ga konŋo. A ti remme be ge fati i jo. I me ge digi a bulu xabura. I kisimere fede i me remme. 120 remme. Allahu akbar. Ke su faren duwa alayhi salatu. Faren duwa. A kisimere fede. An ŋa tan xaranŋe na kite moxo sa gange ba ɲan kalla na lemmen ge ben toxo. Inshallah. Mais remme be ge fata jo. Dafantu min ghayri waladi waladi. Romu be nge di bulu n kitten ŋa, n birante sari nga kalla, n gida fu be ni toxonte do ku. To anon tonto kunjaten. 120 remme. Ay me kite ku be yan kummen. Kummen ŋa ni bulu ge fata jo. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Ay gwala uɲana kontra alle men taxa ni suna bono anjo ko annabi alayhi salam. Alayhi salam. Aro muɲeri su bono ajo. Mantanga, a su fata kitten kamma. Illa Fatima. Ada Fatima bane a toxo. Wa hakke dala uɲana. Mais annabi do bane to anon to jikka da arjanna ken gan tuyini ere gamsa mais ken te tuyini dunay. Yaxare ansaru kan ke go xayno. I ga demande nan de beri. Sefe wona saga falle ke Anas de ke kite su. A girimi na sa. Annabi saxen gede ngani sire be demande. A giriti demande no xonxa. Allah xa de dema remme. Allah de dema. Aywa, na burenga xadi. Naam. Ame xisange beno sahaba yogo nan saru kan ke ɲani. Ay Sahih al-Bukhari. Ari a ti dullen ya yanqa noxun ti maxa. Annabi geni kore anda noxo su tirina fo suntono nga jimba nane kake ya Rasulallah. Ken xa ti ye muli xana ke de ma xiɲani. Alo ɲana wuro ku ɲaxama, me ke ti wuri me ɲaxama. Ɲaxame be ga maxa anta di korendi ro mun bak. A di ro mu ku soxondi di nene. A di yaqqe i ga yigene, a ti na xuran keri. I gana yigene, i na yigede mukke ke batte me, xura ke gana ɲi su, mukke ke gana wori su. I axi silami ke, in xawana ke be dema, alo ɲana gillante faka, parce que anto soro sikki bak. Soro sikki ɲigande fe. Sere bana ɲigande ɲana pepere. I gana yigene, inda xura ke kera, a te ku yaqinda. O gana yigene, o maxa yigande ke ro la, xona wara, a gana fogo, a game fogo xa, a na kosi. I gana yigene. O ku moxo kitte ɲanqandi. I ye yanqandi ni mene. I kundi kitte ɲanqandi xolle ke no, i gana yanqandi ne pusene katte, après ni kitte ke duran segeni katti laqqe. Bite ɲani, i go ketini fay gana, migeli laqqen taxa. Mais nani i noxun kani ku yuqarqir noxo ke fay xaruna, dulle maxa. I halale ɲande. I gana kitte lete, a gara kena puse katti mukke ke jo. Kinan xa gana yanqana a puse. Tule ta kenga i gana damante ɲemene. Nani ku fay haqqe ɲa denne katte. I kittun duru ɲa segene i ga yanqandi. Ken payi xa demane katte, a ga i demande. Illa nge kira Allah do Qur'an ŋa ɲanqandi. Annabi ari Sahih al-Bukhari a ti Allah kawafi ke yugo di yaqqe. Ari Sahih al-Bukhari Allah yampa ke yugo di yaqqe ma. Ari riwaya ŋa Allah soyi ke yugo di yaqqe. Gira golle be de be. Qur'an ŋa, wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. A yanqa ku, ku ya sababu. Allahu akbar. Mais ku gere ke go demande. Ansaru gan ke tana gayno a ga di yaqqe. Annabi ge tina demande ne bere fo sunti maxa demande bere a ti ɲaqqe giri wuro kon salli. Arakannu fili, a, axi silami yogo problème ŋe, Allah sento da. O ga o de ke arakannu fili ɲa sadaka ŋa, an ga ne buguno kuɲana da. An ga ni kinne yugo ke Allah. Allahu akbar. O di ɲa sadaka, an ga na yango ni ɲampanate. A barajundo, wala. Ba kitene, nafila ke no. Ille nge kira nabi do ko, te an dan kina gede sadaka be bagandi wuri, an dan ɲaqqe. Allah da xa sadaka laga. Allahu akbar. Wa hakeda, wa hakeda, bire ni ke, i be gan kati kebe deberni. Demanden noxo a deberi. Yogo ya xari haqqile la, an na ŋa xindem. An dem gunanti ke xiba, maxa ɲa kunda, ɲa kunda. An de demande xore a deberi. An page de tumandiya. Ari maxa buguti ke kille de, buguti ke kille. An de demande. Hatta tuwano nti demande, jimpa i lalle ŋa ka ke noxo. O siyetu. An ke na ɲaŋana gilla, an na gira, an na jingu. Kata ŋe mini bawi, an na wuta, an na kine nan tan mini. Kisuni demande ya. Demande li, xanu yan xare xare. Xanu yelli, bane, xollo ɲa fayno, walma salli reket sallu ɲa fay ka ke noxo ŋa jintiya. Sallu waxatin ke, an na gira, an na jilla sa. I be gana ranta, an na wutu. An na salli jinti. A tumante. Walma joxe me an na wutu. Walma kille ɲimme, fankan ŋa, an na soro dantanto ko ŋa. Xana daga dore ŋa na gunne ŋa, sereti ŋa. Xana killu ku bulu. Ke su toxo ɲani nanti demande. Demande jonkintente na bure. A jonkintente yonki sahaban. A jonkintenne an kati manne debere na soronde ma. C'est tout. An ke ɲimme. An ke ɲimme. An ne duwatiri. N kati manne da. C'est tout. Ke banen. I ke ɲani problème be gana ri katte quoi. A xalisin tin ke maxa nga demande. N katte lay ko na audio ndeberi, na vidéo ndeberi. Xari kati dema miskina na lati men. Mais demande ɲani. Parce que Allahu Taala nga yogoni lajabana nanti a lati men xibare. A fit nanti fu ben bana gi xalisin ganat. An ke nge miskina ntu. Manga lati men tambara ko ngo soronda. An nge tungana soro kutana kila ila demande amma ko men Allah nan kata. Parce que Allahu Taala, wala yahuddu ala ta'amil miskin. A bara a ga soro ɲa ɲamere nanti miskina ni paxa di dema. A ge kura kama ye tude nanti. Fonta ke maxa gan kati dema. Mais a ge kura kama a ge ma ko soronda nanti ndaga dema. Ko min Allah ne kata. Parce que an ko ne ke arti bat xorayi. Ane bati ɲa deberi ni ke. Bati deberi. Nke gede ken vidéo be bana deberi combien kani mane men kini fi sabilillah. A miskina ngan kuru ga. Mpage sigidi xeeri yogo naxa. An barti. An barti. Alo ɲana kan, nke lante katta gana nga kinne. Mais nge sefe soro lidi kanin kinne. Wa keta xa ngan kuru ko men Allah ni siginna. Haruna, pourquoi an kuru? An nge tunan tangana ko soro ngan terin kana yedden. Ah, ke xa demande. Be demande yan, ken ɲa ni an tan torono, yogo na ra na ti, a fa xirinde ne berne kati yimme. An ti ku ɲogoni terin kana yimme. Muro kuma. Na, ay, n ken te kun terin kana yimme, parce que n ke da bogono xo a murno xo men. Yogo na ra, a ne murno kati yimme, an te murno kati sere. Ay, an ken tampinte yani. An ken ŋa na ke miro ku daga dalla. Inshallah. N ke suwanne su ga na taxan kama, yogoni rini ga watte ɲa futunu baka. Maxa tangi fendin. Xiɲinde su fete an ga kakana. Digame de kena an ga kosi. An dangini, an ga kosini, an dangini yogoni ya. Wa hakada. Wala kulla halani, inshallah, demanden pe ɲani ken ŋa. Naam. An na bo maxa, woni ti masalan kiti legere ŋa. Wala demanden ko, o ga na deberi, a ga xanu bertini, a ga haqqil toxo bertini, soro ŋa la ɲi me korosi nan do harangan tono. Na sabu tanga demande be ɲa kafo noxoni. Demanden piti xa nanti, n ke na buren bana koti. Yogo wori a ri hamina fin ko an ŋa. Giri an xa fo nan curu be to nan kiɲa. Ke xay demande yogo ay. Mashallah. Sasa a teyine. Ku gama ku na karo ko fo noxondi. A ri meni sara do menaxa. Naam. Demande mbala xo a ga na karo o kafo noxono, a ga nta o kafo noxono, o kanundi. O birendi. A ri meni sara do menaxa. Bon, demande mbala xo a ga nte ko fo noxo, a ga fini be sarana, a fana fana ne xonna xo ɲaritini. A ne xonna xo ɲaritini. Xonna xun xa ga na ra xa nta xa me xanna, xa toxo siren ta xa muguni. Sakke ta an ga n xawana sere be dema, an ga ma dema. Misalu n ke da an ga masala ŋa. An ke na mugu, n ke da ne axiya ma saxe fa. An na mugu nan ti n de yogo dema ma doke, ɲimme xalisi xulle. Na ɲimman dema. Sumbu kela ya kutini da sababu mbati. Walma yaxare na ti. Est-ce que a ma sumbu kutu golle deberi? Ya? Ala a kutini da batte. Sumbu la solli. A ma sumbu kutu golle deberi ba. A da golle ɲa de, parce que ala ntan xanna. Voilà. Bane, fillandi xadi. An da ɲaxe ŋe taxunu. A tante komo filli kinni ŋa. Nga tele saxan na ke xobo. Gode sunti maxa lenki. Tan naxati ani maxa wuti. D'accord, a daga. Ni toxo saxan kille ŋa. A do a men jange ɲaxe nde me ɲi saxa. An nan kina kuɲinda. Wura geni gillara wujina kini ŋa tona tiyen xobo lenki. Konna xolli. Voilà, parce que a de tinan tanti demana, parce que tana demana. A de xonna xu yogo kiriye. Xa yo xun noxo. Voilà, bon, xonna xun xa gana manne. An taxa xeeri na tana an ken na bure kenan sebe tammaxa. Wallahi, ke ŋa di. A ne mulle i na lebu ɲa muru, i na lebu, pour an na lebu xoyi xa moxo. An taxa mulla sahana ɲan ken dangi. Wala ke ɲani xonna xu ke gana ri. Aywa, an taxa na bure korosini. Ala o bandini ŋa la i ga bonondi nanti fo sikko. Parce que hatta demandi mbela xo ay tumba kellitini ko fon noxo ŋa. Yogo do mu, parce que sere su nta xa n xanna. An nan tuwa bakiya. Inte mulla na limi. Hari na ŋari surtout. Non, an ga na rta ye, xa maxa ke kuɲi. Ke haju nte seran xibare tout ça. Yogo, o xaramoxo Abdourahmane Korera do mbange, mbange sun xaso masalangi. Ade, ay, Abdourahmane, France ya. France bange, inshallah. Na. A geri, o ga masalangi ade qissa yogo ko. Soro ŋa na tu nanti sere be demandini i na ɲa mulla. I na ɲa xanna. A ti banna xore yogo ɲi debe yogo yi. Banna kente baki kanga, a ga na giri golle noxu ke tani kani. A ga busela ŋa su golle. Golle a ga na rtani kake, banna xore. Xalisi xore ŋe maxa. Debe tana soro ŋe jakkini. Nanti a sire, me debi dun ko sere sunta toxo sire ko. Allahu akbar. Buru ke tana yogo debe ŋa. Ille ŋa na kere kota su. Sara ŋa ke su ga kasa te lan buru ɲa kina ŋa. Ille ŋa kere su kota su. Ame do musiki. Banna kera woti. Sara dantanto an kite. Nan daga kuɲi. Sere me giri nan tete la kuɲi. Bannan xaje falle. Bannan xaje falle. Bannan li fati. A ga fati debinin ko i me bogu nan daga xabura ɲimme. Parce que ti ante hinnene sere, ante sere demana. Allahu akbar. Mais buru ke tara ke xari mankara ɲa gana raga su tele sigara xanya i ga kuɲi. Ke buru katana kundu. Ke be ga telero kasu, a ga be su burun kine. Parce que de wore a ga demande be de soronta xunde be. Mais ke fati falla illa kara, buru ke tana ke xay maxa wora gede ga kasu. I daga ti peut-être illan karo ɲande raga lenka gemeri. I ti peut-être illan koro ɲande raga lenke ya gemeri. A fale daga ti illan kere milla garen pay buru katiya. A ti ke banna be ge bono daru. A ya ɲi sikkiti xa buru nafaxa ŋa. Ke be xa ke ɲa toxo muroni. A ɲa kinni ŋa xaso saga tugana. A na ra kinni ŋa. Xa ge fati, seren ta xa ra ga sikkite. Nke xa buru ga gena, lante tele buru kina. I to bara ke i de ke, parce que i ge ma tu nan ta ande golle ke de beri. Ma ɲa la murunu tey. Sere bane me daga siga furen kamma, a fallani gerni misiyen de beri kete. Wala na koy nanti amana na gede ke bere bere golli sira de beri ikhlasu lillah de Allah naxa. Mais soro ku ge ma tu i de raga xonne ɲa i bere parce que nan tanti demana. Mais i gande tu nan ta ya golle ni ke. Deben su baka i ga tele. Parce que ken ɲa nimisi ke kallen palle. Voilà. A fati falle, i ga nimisi. Parce que i ma ɲa tu. I ma ɲa tu. A na ke kille kamma. A me do muɲana Bamako yore. Yugo yogo ɲi no. Sani ke ɲani. Jarani xibare ke bogo ay, n daga kore ɲa woron xawana jaranan sigi ta xibaru. Mais fare yogo a linde ke ɲugo na xa n xawin tunsini noxo ga. N tande gin tunsi. Na ɲi xoy alxamisa lelle, alxamisa ke dima 10 heures, 11 heures, n daga a kanga. I ga ta a ro mu meselle, n dagi fay. I ga n xawa gemme haqqe be n de tuga. Ɲille tini n ti sibitin soxuba xanari ɲimme na wori xa kano, na daga dogo teron bang. An da gom haqqe sunge tugana. Juma lelle, n de kun kina fare yogo a ɲi n da naxa. Men ken te tu nanti n daga ke kaɲe n ti tu. A xa n te tu nanti ɲa n daga xalisin kini yaqqe. Nanti ŋe sikki ta ro mun jarande. An xawa na ndigin tuncino xogo. N to n daga do me a wuru fonga. A ti ay, ne taxi ɲa luwen. N ti hinninga. A ti ŋi me taxi luwen te tele ɲa faren. A ko ta n de taxi luwe. Ɲa hajuni, a me dunginda. N de taxi luwe o daga. A falle o ga yi taxi ke ɲa do batte mo ga dugutana. A me jangan taxi gume ke. O yillanto, o nte no xubane. A ken pasi, a da déplacement, a do taxi gume ke fe, i yille do ben, ke yille taxi tana o tulli yere, li kake. Ke ɲa juma lelle, sibitin suguba. I gari, ndi de me wori. Eri sigi mobili ŋa dogotoron ka laqqe. A di yaqqende lemu. A ta ɲani n ti ɲani. N ti daro an ge tantin kebe de mana nan digin tun canguru fo an ge ti mina taxi le. Ɲani. A ta ɲan digin kanga ken kota ɲaqqe nge ti tandume wujina n de toxono ŋa. Nanti kore n ti ɲani. A ta xo a ga wunu. Yaqqen ta ŋunu ma ti parce que ke daga alxamisa, juma ke faren dangi, i ken, i ma dema, i kori, i la ɲa demana, ante ke xalisi sutugana. Ken kota ngara taxi ke déplacement, nan kira xa bata ke, ken ni, a ti mi gan kara, i demandina, i nta xa sere, tora deberini kati sere. Wa hakada. Wala bo kulla halani, na koy nanti mannini, gel a fage nimisa keta, a di n ke yaxu lanta xa ɲana naxato. Mais ganne, a ga gandi n dema, parce que an na yogo dema lenki. Demen bila xu ŋa ɲana tora. A xisa yogo do ɲana Saudiya. Parce que demen bila xa no la tonni baka. Ma ngana seren dema. Maxa demande xo n deberina intérêt muru. Après manne ɲana no. Deberi li wajhillah. Allah worne an tuga. Allah nte sere golli buru sire debe bonondini. An gede golli sire su deberi. Ma nga ma ɲa ti Allah. Wallahi a kamande to ama to Allah wutunana. A ni mobili ɲa telle, a ni sept place ɲa, a bane ga wurunu. A daga famille gume yogo ɲi Saudiya kille, Iradi kille, ti mobili ke bono. A ga di ro muɲana mobili ke no. Ke yogo no commerce ɲa deberini. A ken bane na di mobili ke sigina, a daga kat famille gume ke. A tan ken da kuro loxo xa ga gunne ke kunu. Mobili ŋutu. An da n daga. An ga na jofe, an na mobili deberi, a na dépannage la yere ni gemi ken, ken na wuyi gunne ke, xa na jego toxin ke maxa. An ke nan kura ke. An ke, na xa n xa demande ni ke ɲa kati xay. O sulante telo ga mobili mbane toxo. Allahu akbar. A tantin ke tu harbana ti ay ŋallatu. Allahu akbar. Cheikh, a de mobili, a de kine, ken di mobili ke, a ke di mobili toxo maxa da. Ken ge jofe ta a de mobili wurundana, deberindana, iri geme. I daga. Après a da numéro ŋutu. A falle na wari, barakallahu fikum, jazakumullah, i duwa mera. Kene comme, après, kebe ge di mobili ke kinen taran daga, a na commerce ngolle. Après, wucce ge dang xaramoxo nge sefene demande nga kebe ritini ko fonga. An ga na deberi Allah wantu ganati. Xaramoxo ke ga ke misala, a haqilen xosi yanqa ke yugo nan ta do wi demana gunnenga. Ani woro ngi maxa, ndugu nan xosa xiri. Na fitu. A ga la hala be di. Wala a ga la hala ke be. A ga xirindindi yugo ke yaqqe ɲande wutu. A ti ye, ɲigo n daga minne. A ta ɲigo commerce ke jare be yogo de kita soro ɲo kumpere da maxa. A xalisin pumu a fay kaso ɲe. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ha? A ti kaso, a ti kan kaso, a de kaso ke kota. D'accord. A di mobili ŋutu a daga. A ga daga kaso ke. Lillahi rijal. A ga jofe kaso ŋa. Ante mulida na me wara, ante mula na tu nanti yan, parce que tagere sefe boga geti ntantu me ŋallatu. Igo ke gere ke a ga na mule ne gi tambon tuga. A ken gere kati kaso ŋa ke sere. À peu près o na daga tambo be ga igo ke à peu près a yi tele ma kati 100 millions me. Ma ken te ke a me kaso ŋa kume ke metrindi fe a ti kati ya xa maxa yere batiyo. A ti d'accord. A ti ti xalisin xibare ɲa ndorondi yere, a ma tirindi. A ti keni million 17. Mais na xalisi ke tele ma kati 100 million. Ma kente kente. Million 17 an ni kineyi. Nan tana i tambunin tugana mbugu. A ti ko na ti mexin toxo ko Allah ko me yogani. A di falle ko ya daga. I de ke xiri kaso ŋa ra. A yogori. A ti million 17, ma 20 de million yere à peu près, n kilun taxa jate ke. Nanti a ri ken kini nanta an na du bagandi. I go kere fay xalisi ke lante bagandini. A ti kason ka garde kera. Fo be ni gero xalisin problème ŋa kagumu be gano. I ro de mana fo ni no million kergin problème ɲandi raga. A ti ale korogo ta de kine xada ken bagandi wuro kan daga wi koy. I kore. Fo yeno ŋa million sikkin problème. Xade bagandi. Are soro na xati. I gan pungu me moxo. Ti parce que xalisi. A lantin ke hajin soro a lantin bagandi. Malaiku bagandi ga telika. Are soro na xati ma karago, a de ɲa sababu a de kun bagandi daga. Ay me yille kason kan noxo. Subhanallah. Ha? Garde ke le seme sasa. Ke be gere xalisi ke kina, kawafi ke ɲa i ba. Ma ke yugo be gere a gere xalisi ke raga, xay toxe ke. Parce que a lo ɲana ken tan ken hajun sirono, ma sere tana hajun sirono. Hari teren kanano, o ke sora posiya, a wi xalisi mana. Be fo yugo a la kini nanga, a lanti, parce que a lanti ke hajun sirono asilan. Yugo la téléphone go kini nga. An ga na téléphone kini ke 16 giga, a lanti ke haju sirono. Message da, n ga na connecté ta, connexion banta bloqué na. Bloqué na. Mais yogo hino nga xar 2 giga la hajun sirono. Ha, ante kera gana. Parce que a lanti ke hajun sirono. Mais a lanti ke hajun sirono. Wa hakada. An poso na marandu maxa. Wala n xa na mara anti ke haju sirono. Ke xa me téléphone me kita xadi. Wala a de ɲa kundu. Après, yugo n daga. Koye falla, e mulla i nan konta, ɲugo n bogu kaso, a ra ya kankiri. A, ɲugo na mine. Ay kaso. He, xadi. A butu. Parce que gardien fagira xalisi ke ga ma kine ya. Ouais, parce que maxa ma ke kina. A toxi. A ga daga de ko da. A ta ɲugo ke, an ken di le sema, ma xa di le sema, ti mana tangira xalisi be ta lanta fe ke tuguna. Mais a ɲa sababa de soro naxati ma soro keregi, a ɲa sababa de kummeni su bagandi kaso ke. Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar. A ta haqqe ken ma na tana a haqqen ko a de ko. A xa ro do bannani be a di ga metu fe. Bito filli, xalisi ke tu kite manan doublé. Subhanallah. Iri de men jangen baganda continue golle. Mais nani ke ga ɲa de mana gunne ke kota be. Wallahi a ma tu nanti kota yerini, xa yerini ro kota ŋa. Ke yerini bagandi no ŋa. Allahu akbar. Wa hakada, wala de men bela ko ano latondini bakka me ya. Ano xunna xuɲari tino de me naxa ŋa. A wo talla latondini bakka me yi. Xarangere o woro, o ro muku ga kalla jinkillu kude fofo. Fofo su fe de men bela xuɲa. O gante me de mana. Parce que ɲaxe maga kake moxo be. Ma ga na ɲi sorone kota su golle ɲani. Sallu ŋa na yerini ma de souci ɲani, ma de hammi ɲani. Dogonde préféré n daga kara de tunga ŋa, an pusi ke toxi faban kanga yagu ŋa. An pusi xari ŋa na ɲi ŋa ju ŋa na ɲi tampille min gandi matirin, ma xa ɲa gandine. Suwa ŋen din kittun su bonondi. Soki bube nin kittun su be. Mais demande ga ɲa, yogo ga ne kulle minan bane tuna bitiki ŋuyi na wara debu xore go nare. Wala ma na moto kine a na ngollite. Wala ma na permis baganda da na wuru fo kine. Wala ma na xara noqu yogo de wer ni ro lenterne ŋa ga fendini. Kulle munu sume te la kara de fange. Wallahi. De men bela xuɲande ken sababu. Jingile ke xoni. De men bela xuɲande sababu. Sere ke be de men bela. Baro xadi soninke o ku demandi moxo be goma. Ayo ku da demanden su na na sere londi France a ken peti demanden su. Des fois an pay 4000 wa wala yogo jinkilla na daga karaji ke no. To ŋene re ku to ŋono ŋa. الحذر لا يغني من القدر. Nanti na du korosi ke lantan kisini baka saten. Walakin nke maxa saranga 3000 euros rono alle me man xoxone, man ɲaxe ɲimme. Nanta daga kere fange ŋa, fange banta kere moxo ta ɲimme terigene na lo. Ken 3000 ɲa na golli raxe murada golli a ni du wutu. Sere ke be France a lenki, xa gemi dema xadi, iri a xadi ɲa likiya, i di a xinin palle koy me. Parce que a geri, soit a ga kompe ke be a tugade a lanteda. An nan kayitin kina ngollite, a ga na ke be kita, an taxa xalisin kinna an na yiga, a do xonna xulli ta da xa falle koy me. Wala a su a perdi. Wala bo sasa deme ndi mbela xu, a nde kanu ku dura xu ni romun suge daga de tunga. O le ɲugon taxa Soninkara. Le ɲaxarun toxi kinenin ti maxa. Parce que o ge kori me demana. A ke ɲani sura xo ku geri si kunge me demana, i ga na ro xari xadi an geni wori i le ɲaxarunde fe, i ne ɲana na ke axire me londite, kuda xana kayitin kitana ngollite. Entreprise ga na maxa na ke xawti na warano. A ɲa sababu wa, an ge walla i bogu mexe. Demande ga kofo su xa bakka mexe. Mais demande ga nte kofo su. Xane falle ya bire su. Maxa raga nan tanken bane an kan noxo tout ça, ke fay hamminde wuyende yaxanji. Walla an xa problème ni no Alla ntan bakki noxo ŋa. Soit len xibare nan kita, soit na jarabi ti wattego, soit na jarabi xalisin problème, soit badande susinde hammi ɲan. Wala an ge do wori kani kuga kere, i ga ɲa kajoni ŋa sere ga nti noxo ŋa. Leminen su daga de tunga ŋa. Leminen su de préféré fofo, parce que deme nde hinne en toxo naxa. Deme mbela xo ngantono ane ande kani ku sukara oro munga kalla kalla de tunga. Mais demande ganne no ŋa. Golli laqqe ŋe lomunu maxa i yimme gollini, inte jongini sere. Parce que demandi moxo be go maxa Soninkara. Demande fel, an go to ku ga na moxo be. N ke fe France ya. N xo xonen na titi i yexini. Ala wena yaxaru filli wutu. Mais me golli laxe murada. Na yaxare ŋutu na kine. Parce que n kene mula bire so a na ɲa n ke a ga kamma. Ken peti demande wo. Ken na lo guma darsa. Ken pampa kume a soxon. A yaqe ke ga na woti a ni ɲaxili na ordonnance nden. Yaqe ke ga na jidi ɲa sikki ta sinde. A yimme ga na woti. Tani yaqe ke mente kawene, parce que a ke lantaxan finance na sugil. Amma dema n pa le bunu axadi. Men ke maxa an na dingira kina nan golli, a yimme ga na fo kita nan kori kore ŋutu. Ke ɲa mente, an ke nan tan nan sigi. Yogo fano ya fa sikki ti axini, i di ro musi, i yaqun sikki de fofo. I man kara ga na ya, a xadi ndugu nin tata xiri. A ɲa xemme selle. Ke yaqe ordonnance mpa, ke fa kunu. O ku Soninkara, kini na mene na, ke feti demande. Demande ni serengan katiɲana i me da xalle. A gi me wutu. A golli, an ga na golli, maxa ko ay me yexini. Nde ken qisa ko Abdurrahman bun Auf de ke ya ko jati golla. A ti ɲaqun pa an na bane yexi. Na buren pa an na bane, a ti saxan koy nga ɲimme ndaga golli. A me dan koy koy filla ay me yexi. A ga sikki a gi koren finance ne. Silama xundo ɲa Amerique demande. Ken ɲa ni, ken ɲa différent no de Banamba Soninko naxa, Touba Soninko. Milliardaire le même pas wala ga sirendini saxa ke noxo ɲa. Mais an ga na tirina fabani ko ay ko nganda. Mais billahi fabe a ti na i me na golli a na ɲa i du da. Mais ken ɲa ni sere bane ga na woti karay, ken ɲa ni kagun bane ga na kara kan su telle tankerege sina xa ga ɲi kane, xa fa ɲagande ke joppana xadi. Xawtu falle xadi. Asu. Ou bien a ga na woti France, arrêt maladie ŋa, demande a nan texi maxa. Parce que a mi dema, a mi demande kille koya. An da kebe kof mana ra i ga vacances ŋa, a na daga. A ga na yaxaru ɲixi yaxi, a ni yaqu si koroti kunŋe Bamako. A na daga kara bito dan tanto, a ke luwa en tuguna do ka, a sikki do. Kota a koriniya. A sikkiya, xamara mongoleni. Voilà. Bon, ken xa ɲa sababu wa, ken demande be, kibani de tubani, Bamako bâtiment ni sunu ya maxa. I xo xono bangi wala Congo ma bangi si yogo, ange wala a na ri boutique ŋa gide ɲane no ŋa, ante taxu nanti ngida xallen, a na yokku kina ga yala yala, xale stop serenda na kusu fay. Banamba Soninko ko ani. Ken ɲa ni seren na kotu dura gana, na du dema. Naam, wa hakada. Mashallah. O xaramoxo, waxati xoni ke o maxa yere. Naam. Nasiha biran maxa, kato su ko mantunga. Ragan taxuru Soninkara. Suwani, parce que Soninkara baranya kama ke waxati. Demanu killu, Soninkan tali gonunga, ngi me ken kontrunga honne. Nanti na koton pillen me fallen tarna. Bi mana nga ini lengi demanen pangani banati banai. Na ɲanda, ko ngara ko mon na ɲanda, ana ɲinda. Ma kembe, na kina, na kina, ame gana ka kita ko na me ɲinda. Ku ano ko kefe qaida sirey. Wala ku du menu dun kula ko na ma kati o su ko mantunga. Wala no kula ko be gi maxa kati, fe, besuwa. Miskina na maxa nexi duwa. Alla jare biye ɲani. Banna na maxa yada. Jare biye ɲani. Banna ku fini fillane de. Suwa na daga na nabure ke toxo. A na ɲa xe. Walma nabure na bogangura an xana ille miskina ko. Koy sironŋu ɲani ku fillan. Sironŋu na bogangure, mana daga na sironŋu toxo, sere tana na taxawre. Wa hakeda. Masiha be ngan kati, be ngan kati ke be deberi na deberi. Bo, maxa dunene tan kite. Kite ke ɲa an na soron sondo mun xobo. Allahu akbar. Kite ke ɲa an no tofu. Kite ke ɲa an na arjanna kita dura. An kite ngana ɲa moxo so, ante Abubakar xallen bakka, xa da arjanna kitate. Ante Usmani bakka, i da arjanna kitate. Wala nan kite ke golli ti kun killo. Miskinan xana ɲa seberana. O fo gebe xo ga tampiye be de kori gebe. O na tan talla kam, o na tan ne bannani ɲa kam. Ka ga toraye. O na tawakkulu ala Allah. A ko Faransin ken da ma, a ko Amerikin ken da ma, a ko bannan da ga no. An ni an penke birene. Rizqi biyadillah. Nke biradi ndi ngarjexen na Allah ya maxa. Allah o ɲana sababa ni nde ba, man kempe. Kempe. Parce que nde tu gellinge ɲi ma noxon ŋa kota be, ma noxon ka. An xalisi me jofeno. Allahu akbar. Mbire Allah ya nin xala. Wa hakada. Xorona tawakkulu nde bere ala Allah. Xorona ɲa seberano. Bannani i maxi dunene ti banna xuna miskina ni sondo mun xo. Miskina ni xa maxa ɲa hasidi. Xa duwa bannani nda. En tant que kebe ga an kitana ngana kite, an xa kite me. Mais yogoni xa fisiri ŋalle, maxa ɲa sere da fisiri ŋalle. Yogona nde ma daruwa. Lenki moyen ta da, a ɲa fa a toxon bonondini, parce que a ma siro an ke ŋa lenki. Mais daru dangi de. Voilà, voilà. Après, o suna ɲa seberano, Allah jare be, kite ke seberano, xa na golli moxo, moxo be galli ŋalla da. Miskina xo seberi, a wutu ti Allah. Aywa, o maxa dunŋe, a xi lebu ga bakka, no toxo birene, o na solution muru, o na suturi, o na tambunin tuga, o na la kore ŋure. Maxa dunŋe a ga yaguni kore ŋa, parce que bire su yaqe ŋa tini, xarsa ɲaxamen tono, an ken peti yugo, a ga wanqini ro munjo. Maxa dunŋe, maxa dunŋe a ga ɲana. Maxa dunŋe a ga ɲana. Maxa lese mante wora, an ga man se konde berada. A ga na xoto se sugantanda daga giran nan sallada. An na la ɲaga kamanda, subhana. Wala ko ani maxa sere xannu wasiha, nke yimme katti be suwa. Naam. Inshallah. Alhamdulillah, o marumu terenkana noro fayindano, ra xasu komanton kuɲi. Ono xaramoxo wara moxo siri, waxati lixinto yani, ken palle vraiment o xaramoxo yagi nguba yani, inshallah. O xaramoxo hajunga duwawunu ma. Duwan bile ga texe. O ranta baka ku arjunkanu kundu, nasiha be ga ma katti a terenkananu ŋa, a do fondan curu ŋa, arjunkanu ku ga birene ala hala benu di, i sangu dante sere. Ma ken pe, surtout dina ɲoke, dina ɲoke ŋa moxo be, aglabiyan, an na burkite a karana manu, surtout arjun ɲoke, a hajunga demana waxati su, demanun xa i mula, mais xana ma katti terenkananu ŋa, a do fondan curu buru ga o taxu noxondi, ko arjunkanu ga lo kilo to xili moxo be. O bila gar duwawu, inshallah. Naam, xarinda be gi maxa, arajon kan golli ɲaŋano, nanti be su yo gollini yimme da, be su do baraji. Inshallah. Nke maxa, o maxa i xiri nanti arajon kani, o ni xiri nanti xaran noxuni, walma misidu. Parce que i ya fay xutubani ku jofandi noy. I ya fay conférence ni jofandi noy. Xaran kani ɲani. Kuye kontena an ga na nabure re gelli sadaka jariya. An pay taxunu ma an ka man salo, yogo a fay golli na ga kiɲandi nanga. Internet ke xalisi be ga tugene de, a siyo ta xore ɲa. Bo gana ku dema o de dina ke. Au contraire, soron pa arajon kanin financene. An ga wala hatta fu be ni ga tamsiru ke kercaxunde fe. Xalisi nga kiɲani maxa xaso saga bakke. Kudo arajon kanna émission ni ndeberi, i nan kota sankini. Aywa, gare ke kamma i ga soron bonondi. Gare nga sabatini kafo. A ga suge ɲani ya wuro a de kiye. Mais arajon kani be ni gana tina deberi ya, o ga sirono moxo be, o kappe nga sirono. No problème ni laga, na solution muru i ya, na mushkilatu ni bonu i ga maxa fil mujtama, na tahlilatu ni liti i noxonga, no bogu mexe, an xawa o ni dema. I gana audio su sanko, kuda ke sere su gana terinka. Sere su genya sababu ana arajon ka ke financer, an ga barajen kita. Addalu ala alkhairi ka fa'ili. Sere be ga khairin koyini sere, a da golɲaŋa na sumbana. Ke vidéo geme effacer, ma duna ga ngiri, sere su ge participer a noxo. Cheikh Sibi mpage de filmer. An ke mpage déplacer nali. Nke fage taxu kundu. Ma yawmal qiyama, xaro kara falle, sere su gana fay. An da terinka, a barajen ŋo danga ila yawmil qiyama. Soro mane mene terinkana. Wala kudu meni, wa fi dhalika falyatanafasul mutanafisin. On xawa na me firi ke a no na burulle. Ke yani khairin killenga o ni financer. I be gana ɲe a ɲi. Maxa dunge kudi meni ga ɲana an gode gemero da batte. Parce que ke yani dina ke sankini. Ku fay Bamako, mais soro ɲa fay partout nga duna tatu ku maneme. I ga suyini i ga terinka. Mais xalisi mbane yallone. Ke forfait a haqqen ni maneme. Na déplacement na lima yere a haqqen ni manni. Wala o ga ɲonqinde be deberini. O sunke fi o na ku birandi. O ga me ku birandi su sangano ɲani xonondini. O ga mi birandi sangano nga radio ɲani xonondini. Bo dina nga no xube, kofo nga no xube. Ku wajundulay batte bagandini yogo. A na yillandi, a na bire ɲillandi. A gede sere su batte baga na ɲilla, na bire ɲillandi. Sere su gode ga da batte. Maxar nuxudun xullaxu, an ga baraje ɲini yawmal qiyama. Ma duna ga ngiri kota be, a ɲana sadaka jara. En tant que vidéo no ku game effacer su. Wallahi yawmal qiyama nga bar. En tant que sere be gede mugu, a xa gana ti, a, nde mugu radio dambe ke émission kundi ti ke maɲa ke ya sireni. Ma ken xa gana sere tana xaranŋundi, nde konti xara la ɲani, ma duna ga ngira baraje ŋono. Wala ku gollu di meni, xorona me ɲonki, xorona me firi kati, inshallah. A waxati ndi, waxati ŋo duwa ma. Allah ga no hammini jarana, na suturanya. ربنا اكشف عنا العذاب إنا مؤمنون. آمين. اللهم اكشف الغمة عن هذه الأمة. آمين. واجعل عقيدتها على الكتاب والسنة. آمين. يا ذا الفضل والعطاء والمنة. آمين، آمين، آمين. اللهم صل على محمد وآله وصحبه وسلم. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. آمين. وسلام على المرسلين. آمين. والحمد لله رب العالمين. O marumu, o dambe terenkana wala fayindano ke waxati, oro o xaramoxo deme, ana Cheikh Haruna Gakou, ke waxati, o maxa Bamako taxe noxondi, ora sagata yere dan masala, finu hilli kamma, demande nga kafo noxondi, a ga batte be toxo, aro demande mbala xo kafo noxondi, a ga renti batu be ɲa, alhamdulillah, o jikero fogo be hama a noxondi, inshallah taala. Awa, sebe tirin jongo kati o xaramoxo ken ni xa xarallamaye, Alhasan Laji Touré, Abu Aisha Al Jallan. Awa, xarabun ka cunga sebe kita noxon, ay geni cameraman nga ken ni o xaramoxo Malle Gundo Sibi, o na xanu waro moxo siri lenki a ko fo golle noxon, inshallah taala. O no xaramoxo nwari, ke waxati li xinto kundu, waxati li xinto xorani, xara waxati nkino no bismillah. Ke, yoro ke marame kundu, ila gana xaga datu, bara be ga dangi o maxa, radio dambe fankan kilun kama, tungaran ko mbara, wal maxa sunan kara bara, inshallah taala. Alhamdulillah, sire tuntane kunga moxo siri. Sage xadi, hawa sire sa xa sire kafo, alhamdulillah, ani gelli a kanan ka xoro koy. Ono kuna kati kafo ke manka ko manto ke waxati ya. Na do gelo manu na ro gira nya rundo o xoxono. Ke fino habanu bina kafo ke no la nya kafo ke. Allah gana bekre kafo ke no gondi. Allah gana kafo ke wurgi ti tunga ko inshallah taala. Allah hata kulo ko no gondi. Ora xasu ko mantan ko. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alaikum salam.